Ai, di warung ado tepuk tangan ini. Raso-raso mendul muluk ini. Aduh, alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Di tahun 2019, warung Wak Ebok ado dan juga bangkit kembali. Wah, mudah-mudahan warung ini laris manis untuk masyarakat, untuk sarapan, untuk ngopi, ataupun untuk ngobrol-ngobrol santai. Wah, aduh, hari ini jadi Wak Abah. Belumlah kawin lah jadi abah ini dah. Iyo, aduh. Ini lemak nian kuenyo. Ini kue dari Nina Cake. Wah, kemano, woi, Wak Ebok ini? Alah, kelamonyo. Tahun baru dewean, liburan dewean. Dio singgah. Oi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abah, aku lah nak 2 minggu dak dicari-cari. Istriku. Oh, suamiku. Istriku. Lamo tak besuo, eh. Cak mano Pagar Alam? Wak Abah tu kan, aku tu Wak Abah, di Pagar Alam tu, ngarepnyo tu, pengen anget-angetan beduo. Kapan nyampe Pagar Alam? Dak pulo anget lagi, Wak Abah. Lain cak zaman kito waktu pacaran dulu kan, Wak Abah, dengan dingin, dengan dingin kan. Oh, sekarang Pagar Alam idak dingin lagi? Dak pulo dingin lah, cak dulu tu beda rasonyo tu, eh. Oh, cak itu. Ngapo pacak cak itu, eh? Kurang tahu jugo, kuraso banyak batang-batang ni nah ditebang-tebang. Ingat dak Wak Abah dulu ado nanam batang sengkil? Nah, lah dak katek lagi. Batang sengkil itu? Samo be, Wak Ebok jugo dak tahu, lupo, asal nyebut bae tadi. Oh, iya sudah. Kau urusilah warung ini. Sebentar lagi kan ini kito pelanggan banyak-banyak datang. Iyo. Kito lah lamo tutup. Nah, baru tahun baru inilah kito buka. Ah, kau bikin kopi, kau bikin teh, masak banyu, masak mie dan lain sebagainyo. Tenang be. Banyak datang. Tenang be. Secaro istri soleha ni, Wak Abah, pasti bakal beres ngeladeni Wak Abah. Pokoknyo 24 jam. Pakai senter. Oh, buat ngaduk kopi. Ya, main air kan banyak mati lampu. Iyo, iyo, bener, bener, bener. Oh, dah. Alhamdulillah. Pecaknyo kue tu habis terus, Wak Abah. Ini baru diantarke. Oh, baru diantarke lagi. Iyo, kerupuk ini lah tinggal setengah ini, kerupuk tinggal setengah. Aduh, alhamdulillah. Wak Abah. Oi. Adonan kopi ni pecak biaso, eh? Iyo, cak biaso, setengah cangkir tu lah. Pokoknyo Wak Abah banyak-banyak nyingok ke Wak Ebok bae, muko manis, lemak. Oke, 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 oke. Ini harus ditata rapi. Aduh. Ini jendelo harus dibersihke galo supaya pelanggan kito bahagia dan senang kalu datang ke sini, dak? Yo, jangan ngomong bae, duit belanjo tambahke. Oi, pendek baca. Pacak ngerewangke bae ngenjuk duit belanjo semak itulah. Dah, dah. Ah, iyo, iyo, iyo. Hup. Nah, siapo? Oi, pelanggan pertamo rezeki nian dah, sore-sore mak ini. Ayo, Wak Abah duduk. Kamu di mana? Aku lagi banyak duit. Duduk, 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 Kak, duduk. Iyo, jangan malu-malu. Anggap rumah dewek bae, yo. Jangan tu mano ni. Iyo, sinilah, anu, nak nerai kopi ini yang mantap ini. Iya, ya, tunggu ya. Wah, ai dah. Selamat datang di warung Wak Ebok. Iya. Nah. Baru aku di Palembang ini, apo? Tidak ada, waktu sini lah. Wong Palembang ni lah? Iya, itu lagi jalan-jalan, nyingok. Karena kan ujinyo sini ado kopi yang mantap. Woi. Nah, gelak. Ini lah tekato. Warung Wak Ebok ini. Istilah kasar ngomong. Bener, bener, bener. Warung Wak Ebok ini sudah terkenal di Sekanak ini. Jingok bae, satu-satunya warung yang pacak berdiri di pucuk jalan raya ini cuma Wak Ebok. Cuma Wak Ebok. Nah, yang punya kekuasaan lebih, persis depan dam cuma Wak Ebok ni lah. Dak katek yang berani. Idak katek yang berani. Oi. Caknyo beduit agak diajak ngobrol lagi, Wak Abah. Ah, ini jangan. Nak kopi apo? Ado galo kopi, susu, teh. Nah, melanyingok lanang, eh, mulai kan. Metu lah enjenyo. Ai, dah. Kopi apo, Ak? Nah, aku panggil Ak. Kopi. Oh, ya Allah. Kopi biaso bae. Kopi biaso? Iyo, kopi tubruk biaso. Wak Ebok kan baru balik dari Pagar Alam. Nah, harus ngecek kopi semendo. Nah, kopi semendo atau semendo? Jelas. Semendo. Oh, cak itu tanyo, eh. Jelas semendo, iyo. Pecak dari logatnyo Pagar Alam apo ini? Iyo, aslinyo Pagar Alam. Wah. Bini aku ni baru balik dari Pagar Alam, Kak. Oh. Nah, mak ini hari katonyo Pagar Alam tu dulu dingin. Iyo. Nah, mak ini hari dak pulo dingin lagi. Iyo. Cak itu apo bener nian? Iyo sih. Men dulu waktu kecik dulu tu di daerah pasar itu tu, ini banyak kabut masih. Oh, sekarang? Minyak makan ni, minyak goreng ni beku men pagi-pagi. Ndak kan? Iyo, men sekarang. Siapa? Begitu. Jadi minyak goreng masa kecil. Iyo. Itu zaman dulu, Wak Abah. Zaman dulu, zaman Amen sekarang ni pikiran kito yang beku di sano. Kalu dulu refresh kan, kito ke sano. Amen sekarang nyampe Pagar Alam nambah beku, pening palak, dak pacak lagi nak bemesraan, singgonyo panas, bedengkang. Ya lain, Wak Abah, makin tuo makin mesra, bala terus tiap hari. Iya, iya, iya. Kalau dijingok kakak ini mirip Herman. Herman apo? Laki Cek Mila. Nah. Iya, iya. Iya, eh? Iya, tetangga kita yang tadi. Iya. Laki Cek Mila. Itu tuh misan aku. Laki Cek Mila ini. Iya. Masih, masih. Rambutnya sama, eh? Iya. Cuman yo, kalau jingok-jingok belagak kakak ini daripada Herman. Jauh, jauh. Dikit. Beduitnya duit kakak ini pulo, kuraso. Bukannya apa, ini yang pemanis rai kakak ini tek lalat ni. Kaget dulu, Bang. Perasaan aku tadi yang lain. Iya, iya, iya. Cicip dulu. Sambil nunggu kawan aku nah. Ini gulo apa kagak ini, Bu? Gulo. Oh, gulo. Pokoknyo kalu di warung Wak Ebok ini, yang pelanggan pacak ngeset dewek. Iya. Nah, kalu nak tambah manis, ingok be rai Wak Ebok. Iya, biarlah. Agak be sambil nunggu. Oh, bah. Iya. Ah, malek pulo kalu dengan Abah terus. Jadi ini nak nunggu kawan ini? Iya, ado kawan nak datang. Kami ni bejanji nak ke Sekanak ni, jinyo kan. Nak ngapo, mancing belut? Nak nyubo kopi dari warung Wak Ebok ini. Iya, iya, iya. Jadi sudah terdengar terkenalnya? Iya, sudah, sudah. Broadcast kebetulan ya di WA. Iya, iya, iya. Iya. Kan itulah guno Wak Ebok ni tiap hari be-WA-an. Jangan Abah marah terus, nuduh Wak Ebok selingkuh terus. Iya, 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 iya. Nah, promo warung Wak Ebok. Promo, iya. Kau betino, iya. Broadcast. Nyampe buktinyo. Iya, iya, iya. Jadilah nama-nama duit belanjo. Iya, iya, iya. Mak ini hari memang ni. Mak mano? Sungai kito ni kan lah bersih. Lah bersih, lemak nyingok cindo. Coba jingok belakang. Nah, wangi, ya dak, eh? Oh, bukan lagi. Mako itu, warga-warga Kota Palembang ni jagolah kebersihan ini. Jago. Jangan buang sampah sembarangan. Benar. Apalagi buang laki, jangan sembarangan. Tidak boleh. Iya. Sebenarnya itu sudah ada niat, jangan galak nyindir, Wak Abah. Sudah itu ada fasilitas apa di Kota Palembang ini harus dibenahi. Benar. Nah, kalau ada keindahan alam itu jangan dicorek-corek. Nah, terus sikok lagi, Wak Abah, gawe kito dulu janganlah ditiru sama masyarakat sekarang. Apa dia, nyopet? Kapan nyingok yang baru, nulis Wak Ebok love Wak Abah. Wah, oh, betip kan kalau semuanya kan. Ke kanan, kanan. Wah. Iya, sebelah kanannyo, iya. Mati. Iya, yang warna-warni itu, nah. Pinterlah dia acting dari itu. Iya. Lebih natural. Ya sudah, ya, cepatlah, ya. Oh, iya, iya, iya. Ngomong dewek dah tu. Iya, iya, iya. Iya, iya, ada lihat kanan, lihat kanan. Uji floor director tadi suruh mak itu. Iya, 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 iya. Oh, iya. Salah nian dah. Iya. Ini dimakan nih, Kak. Nah, murah, ini gratis ini. Oh, yang ini gratis, dak? Tidak. Sama nonton wong soge. Etong bae kakek, terakhir baru bayar. Iya, boleh, boleh. Ado, ini apa dia, kue apa? Ini apa dia? Engkak kecut. Hah? Engkak kecut. Engkak kecut. Iya. Apa kecut engkaknyo, engkak kecut namonyo memang. Oh, iya, iya. Ini langsung pakai ini ya. Ya. Pakai ini ya. 5.000. Galpu. 5.000. Piring kecik tu nanjuk ke biar dak belambu kan. Salah nian, Wak Ebok ini dah. Dak pacak malah nyingok lanang dak galak begerak lagi singonyo. Ya Allah, ya Allah. Oi, dah. Cepet, cepet, cepet. Nah, ini. Waalaikumsalam. Wah, tamu lagi. Banyak pemasukan warung Ebok ini. Enggak. Itu. Masuk, masuk, Kak, masuk, Kak. Wah, ya, ya. Oh, ya. Oh, ya Allah. Ui, belaga-belaga. Wak Ebok. Cak ini nah, Bah, lanang tu cak ini, Bah. Oh, cak ini nah, lanang. Sebelah sini. Nah. Oh, ngato ini dah. Ya. Sebelah sini, sebelah. Nah. Wak Ebok di mana? Wak Ebok di pinggir sini lah. Oh, Wak Ebok di parkiran. Langsung disuguh sama sini. Oh, iya. Kami duo nak duduk mano pecaknyo, eh? Belum ado wangsit ini. Nak kopi, teh, susu, ado galo. Untuk sementaro ni cecepi kue dulu. Nah, sementaro Wak Ebok nak ngadon ke kopi khas Semendo. Nah, bukan lagi nyebutnyo. Mohon maaf, Kak, ini lap ketinggalan. Oh, iya. Dari lamo jadi babu ini. Wak Abah ini, sajen Wak Abah ni lain ke, Wak Abah? Oh, iya, iya, iya. Amen wong lain nyecep nular penyakit Abah. Oh, iya, iya. Penyakit apa? Lentik. Oh, dah ya. Nah, nak minum apa ni, Kak? Teh, kopi? Ado kopi semende, nah, ado kopi semendenya mantap. Susu. Mantap nih. Kopi susu ado, teh susu ado. Kopi semende tu, eh. Itulah, ya. Oh, iya, iya, iya. Mantep cak Wak Ebok ni lah. Dari Pagar Alam. Nah, bukan lagi. Wak Abah dak pernah muji bininyo dewek. Iya, iya, iya. Oh, ya Allah. Ah, bukan, ini lah lamo apa bekawan ini? Iya, lah lamo. Cak rainyo samo galo ya. Saking deketnya, ya. Iya, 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 iya. Caknyo kalau dijingok-jingok ini nih, tigo ikok ini caknyo cak artis, ya. Wak Ebok, eh? Pecak artis. Pecak artis, pecak pemain band. Nah. Wak Ebok ni sebenarnyo lah dari Apakah penerawangan dari Wak Abah ini benar? Wak Abah. Berarti apa di? Woi, ngoceh. Wak Ebok ni sebenarnyo lah tahu dalam hati ni siapo mereka tu. Cuma alangkah lebih baiknyo kalau mereka dewek be lah ngenalkenyo tu. Iyo, maksud Abah tu, apakah penerawangan Abah ini bener dak kalau tigo ikok ini pemain band? Nah. Iyo. Woi, ini kopi Semendo. Oi, kopi Semendo. Alhamdulillah. Iya, iya. Diminum, Kak. Diminum, Kak. Jangan ditumpahke. Diaturi, diaturi, diaturi. Alhamdulillah. Kopi ni gulonyo set lah dewek. Ya. Ya. Nak pangku. Coba dicoba dulu. Nah, nak bepangku langsung. Oh, ya Allah, dah. Ya, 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 salah nian. Oh, ya, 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 ya. Abah kena ke Jimmy. Ya, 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 baik, baik. Denger dak Wak Abah wangsit tadi pindah tempat duduk? Ya, sudah kau cak itu. Ah, ini betigo tadi pertanyaan Wak Abah belum dijawab ini. Bener apa pemain band itu tiga itu? Iya, benar. Kami kelompok musik atau band. Wah. Oh, apa dia namanya? Apa dia namanya? Namanya apa dia? Bisa kita cari di mana-mana gitu. Ya. Band apa? Bandnya namanya Hutan Tropis. Oh, Hutan Tropis. Oh, nah, tunggu dulu. Bah. Tunggu dulu. Tempat kita galak ngembek wangsit, Bah. Hutan Tropis. Di mana-mana nama band itu. Iya. Seventeen. Baratan. Noah. Noah. Ke barat-baratan. Hutan Tropis. Pecak cagar alam. Iya. Aku ni band apa mengurusi hutan? Iya, ini nama band apa nama kebun binatang? Iya. Kenapa itu band dinamakan Hutan Tropis? Nah. Apakah ada filosofinya? Wah. Biasa ada makna. Ada maknanya. Nah, ngapo mulo disebut Ngapo band itu namanya Hutan Tropis? Ya, karena band Hutan Tropis ini karya, waktu bikin karya-karyanya itu seluruhnya memang berkaitan dengan lingkungan atau Nah, pas nian, Wak Bah. Iya, lingkungan, sesuai dengan namanya. Agak dua ke saro aku, ngadep sini, ngadep sini, eh. Nak begesah tentang Pagar Alam tadi tu, nah. Oh, ya Allah, susah. Iya. Jadi Hutan Tropis ini memang seluruh liriknyo, maknanyo, lagunyo itu mengenai alam. Iya, benar. Keindahan alam. Iya, ada keindahan. Cak mano kito merawat alam dan lain sebagainyo. Wah, luar biasa. Kami berekspresi lah tentang pendapat kami tentang lingkungan yang selama ini kan. Ya, selama pengalaman kami. Namo band Hutan Tropis. Hutan Tropis. Namo wongnyo siapo? Nah, kalau yang kakak tek lalat ini, siapa namanya? Idak. Kakak. Oi, Wak Abah bebenar nah, kakak tek lalat. Idak, kiro-kiro amen aku mincit tek lalat bebunyi apa idak? Oh, iya. Inong, inong. Siapa namanya kakak ini? Jadi kakak tai lalat kau ni namanya Jimmy. Wah. Ya. Siapa, Kak? Siapa, Kak? Jimmy, Jimmy. Nah, namo lagi bagus, Wak Abah. Jimmy. Jimmy. Cesar lah ya, kakak. Jimmy. Kalau Abah kemarin Cesar bukan? Tidak ada lepeh ke bae. Kak Jimmy vokalis apa? Ya, aku vokalis juga main gitar juga. Mati. Vokalis, main gitar. Vokalis sambil main gitar. Sambil main gitar. Itu susah itu, Pak. Itu, Bok. Yang lebih susah lagi yang vokalis sambil nyuci. Hah? Nah, apa ngomong vokalis nyanyi? Kalau yang ini, yang jenggot ini, wah. Maco, Bah, maco, Bah. Maco. Maco. Wah. Cak mana, Bah, maconyo? Jenggotnya, waduh, menggelitik ya. Siapa namanya? Kalau yang jenggot ini namanya Tio. Hah? Tio. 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 Bagian? Bagian ini, Bah. Tukang ngebasi wong. Tukang ngebas. Eh. Wah, Wak Abah galak biasa dikebas dia. Nah, kalau kakak yang putih ini? Wiwin. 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 Ah, Wiwin. Bagian apa itu, Kak? Main gitar, Pak. Main gitar, vokalis, gitar, ya. Udah dua. Bass, main gitar. Tahun baru tadi manggung di mana? Terakhir kemarin acara penggalangan dana untuk bencana apa tsunami yang ada di Selat Sunda, ya. Oh, iya, iya. Di Palembang inilah itu. Memang sama komunitas-komunitas luar biasa. Peduli lingkungan yang lain. Memang band Hutan Tropis. Hutan Tropis ini memang peduli dengan lingkungan dan juga kemanusiaan, ya. Iya, luar biasa memang. Sebenarnya Wak Ebok masih banyak ini, sudah dikumpulke galo, apa be nak ditanyo, nak di-list-ke. Cuma pecaknyo ada yang nak lewat. Nah, sudah lewat lah dulu, be. Lewat lah dulu. Iya. Ngopi dulu. Let's go. Ya. Dicoba dulu kopinyo, kopinyo. Nah, ini kopi Semendo. Lemak dak kiro-kiro, Kak? Buatan Wak Ebo. Mantap. Nah, mantap itu. Kan? Alhamdulillah. Mantap. Iya, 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 iya. Udah, udah ya. Kue-kuenya dicicipi dulu. Boleh. Boleh, iyo, Kak. Makan bae, Kak. Tanya pulo. Boleh, Kak, iyo. Bukan, Wak Ebo ni penasaran kan? Ujinyo tadi kan datang sini oleh kopi. Iya. Iya. Nah, ngapo? Ado apo dengan kopi Semendo? Nah, takut salah sebut Wak Ebo ni dah. Kan saronyo, eh. Itu kan minuman kakak-kakak dulu waktu di Pagar Alam. Iyo. Pasti ado alesannyo men wong lah sampe nyari ke sini tu kan. Nah, menurut Kakak, ngapo, Kak, kopi Semendo ni, Kak? Iya, karena Sumatera Selatan ini sebetulnya salah satu penghasil kopi robusta yang terbesar di Indonesia ya. Nah, jangan dak tahu, Abah. Iya, jadi kita banyak, sangat banyak varietas kopi di Sumatera Selatan ini. Benar. Betul. Salah satunya adalah kopi Semendo yang memang sudah terkenal lah di mana-mana. Iya, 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 iya. Jadi ya cita rasa kopi Semendo yang khas itu bikin kita itu jadi inilah. Pecinta kopi Semendo sejati, ya. Jadi, oh, bahaso Wak Ebo, eh. Nikmati. Nah, uji kabar apo? Nak muat lagu tadi tu, nah, iya, penasaran. Jadi biaso ini kan band Hutan Tropis ini. Muat lagu nih. Kalau misalnya ke suatu tempat, itu bisa langsung buat lagu. Bener nian apo? Apakah betul begitu? Oh, wah, Abah. Pertanyaan ini. Iya. Jadi, men kiro buat lagu ke tempat itu langsung rekam. Nah, jangan-jangan habis dari tempat Wak Ebo langsung muat lagu pulo. Waduh, Wak Ebo. Wak Ebo. Nah, ya Allah, iya, kalau dah. Hutan Tropis kan baru bae rilis album bulan Agustus lalu. Wow, tahun lalu. Bukan lagi, sombong. Iya, single, album. Album. Apa judulnya itu? Jadi, isinya itu ada sembilan lagu. Nah, sembilan lagu. Dari sembilan lagu itu memang seluruhnya itu kita, apa namanya, kita ciptakan itu memang berdasarkan dari, ya, pengalaman kita di, terutama di Sumatera Selatan. Di Sumatera Selatan, di alam-alam yang ada di Sumatera Selatan. Iya, di alam-alam yang ada di Sumatera. Nah, di antara judul lagu-lagu itu, eh. Assalamualaikum. Oh, ya Waalaikumsalam. Allah. Ya Allah. Salaman dulu. Ngapa rambut kau hari aku? Kak Herman. Nah. Bukan, misan aku itu. Misan aku itu. Oi, dah Maria. Ngapa rambut kau kuning itu? Itulah Maria nyari ketel yang jauh-jauh. Pak, dah tiba dari Pagar Alam, berjemur. Wah, baru balik Pagar Alam juga. Iya, berjemur kelamun di kebun teh. Maria, lah Iqra berapa ngaji? Maria ni Kak Herman, Maria ni paling lama sekolah. PAUD 3 tahun. Oh, 3 tahun. SD sampai mak ini hari dak tamat-tamat. Nah. Nak minum apa, Maria? Nak minum apa? Oh, wow. Kopi lagi. Apa tadi, kopi? Kopi Pagar Alam. Iya, iya, iya. Bukan, Wak Ebo nak neruske pertanyaan Wak Ebo tadi tu kan, eh. Dari beberapa lagu itu, amen dak salah, ado judulnyo Dempo. Bukan, siapa ni? Oh, coba dikenal lagi, coba. Misan, misan Kak Herman. Ini adalah, iya, iya, iya. Lagi dulu apa? Ini bisnis 3M. Oh, ya Allah, kenyo bunyi itu. Bisnis 3M, cuman HP ni murah. Iya. Apa? 3M, tigo matusan. Lagi syuting ini nih, pertama. Wah. Cak uang lagi aku ya. Iya, iya, iya. Biasa, kredit motor 2 bulan. Ini Hutan Tropis. Sebuah band yang menyuarakan keindahan alam, keadaan alam kita. Iya. Asli. Nah, tahu dak lagunyo? Hah? Tahu dak lagunyo? Ado Dempo. Ado Pergi, itulah. Aku balik. Kau kan denger kan? Denger dak? Pagar Alam, balik Pagar Alam, lagu kakak ini diulang-ulang terus. Lagu lain apa kamu di jago? Capek kakak-kakak itu nyanyi, jago. Jadi ado nih lagu tuh tentang Dempo ni. Iya. Apa judulnya? Mak mano ceritonyo tuh? Lagu. Lagi dulu, aku tak salah. Bangun di pagi hari apa? Iya, ya, betul. Yang ngetop yang itu, eh. Nah, itu single pertamanya itu. Iya, kami tuh bangun di pagi hari, syuting, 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 ya. Ya. Coba kayak jangan dulu, Maria. Jangan. Jangan dulu yang tadi dulu. Iya. Mana, Wak? Kopi aku yang belah sini, belah sini. Yang belah sini, nah. Ini tadi punya Wak Abah. Ah, jauh-jauh kelah punya Wak Abah yang di sini. Iya, iya, iya. Tular kaki aku. Ya, Maria. Ketularan apa? Ketularan apa itu lagi? Tular lembut. Maria ni. Mangkonyo lembut tuh jadi Wak Ebo nambah sayang sama dio. Amen sangar, mana galak Wak Ebo? Sangar. Jadi jam berapa ini jawab pertanyaan? Iya, pertanyaan tadi mana? Iya. Ngapo? Isi lagu tuh apa dio? Sangkan Dempo. Dempo. Judulnya tuh Dempo. Dempo. Dempo bae. Iya. Oh, tentang apa? Jadi lagu Dempo itu dedikasi Hutan Tropis untuk tanah kelahiran. Dan kebetulan dataran tinggi kito di Sumatera Selatan ini paling tinggi di Gunung Dempo tu lah. Gunung Dempo. Jadi Gunung Dempo tu sekarang, selain, terutama di Kota Pagar Alam, selain dio idak terlalu dingin cak dulu lagi. Iyo, iyo. Iyo. Oh. Apa itu, Kak? Yo, isu global sekarang perubahan iklim terutama. Iyo. Banyunyo tu dak terlalu dingin nian. Biaso cak es. Jadi kito harus naik ke tempat yang agak tinggi lagi supaya masih pacak ngeraso kesejuknyo Gunung Dempo itu. Kalu dulu kan kito di bawah dak perlu naik, kito lah bedingin kan pacak. Iya. Amen zaman sekarang ni lah, ilang galo. Itu selain perubahan iklim, cuaca, itu apo bae yang bisa merusak dan membuat cuaca kito ni jadi panas atau dak terlalu dingin lagi, terutama di Pagar Alam situ? Iya. Apo bae? Penggundulan hutan, ya. Penggundulan hutan. Itu sih yang jelas sebetulnya ya. Jadi katonyo ado isu yang mengglobal tentang perubahan iklim yang katonyo semakin panas gitu kan. Nah, itu akhirnya apa namanya? Akhirnya jadi apa, mendukung suasana itu karena penebangan hutan dan lain-lain itu. Kiro-kiro sudah berapa persen lah alam kito ni rusak ni? Kalau di Sumsel ini yang dari aku ni agak tahu dikit lah ya, dak. Jadi dari sekitar 9 juta luas Sumsel ini, 3 juta lebih di antaranya itu adalah hutan. Oh, iya. Nah, terus kawasan hutan maksudnya. Tapi yang hutan yang masih bisa dianggap hutan sampai sekarang itu tinggal ya sekitar 800.000 hektar. Jadi tinggal dikit itu. Jadi salah satunyo lagu ini memang terinspirasi tadi itu. Iya, iya, karena itu. Kenapa pacak lirik samo kata-katanyo tu bagus cak itu tu lagu. Iya. Iya. Dak pacak, banyak yang penasaran. Kamu dari tadi datang dak makan lagi. Lah sudah, lah makan, lah sudah makan. Ngomong bae Maria, memang ngecep pulo. Iyo. Nah, Maria. Nakik ini. Nah. Jangan ngembek-ngembek bae, Maya, ya. Maya. 5.000. Utang kalau banyak dicatat ibu. Iyo. Dari tahun kemarin. Tahun kemarin. Tahun kemarin dak bayar-bayar. Kopi lah beseging minum. Ado pulo utang tambahan pipok rambut. Jangan cak itu, Maria. Dapat duit dipotong, dapat duit dipotong, jangan potong-potong. Iyo. Siapa yang motong? Makan ni, Kak, jangan. Kenapa ya? Sudah, sudah. Kamu ngembek ini, kamu makan, kamu jingok aku, manis. Iya, iya. Oke, oke. Mantap. Dok, dengerin. Cek, lainnyo nak men ado wong tu kan ngembek banyak. Agak dak lemak kito nak marahinyo. Kalau Maria ngembek kue, Kak, mohon maaf, Kak, dijago dompet, cincin, kan. Hilang ngapo? Maria dak nyopet. Masih, masih, kebiasaannyo. Ngembek basi Maria ni dari ini nah, ini barang copet tanggal lo ini dipake. Aku direktur CP dua jari, Kak. Wah. Nah, Bu Ebo, ada lagi nak ditanyo ke? Secara Ebo ni Yo, itu tadi, idak, itu tadi tu kan, ngapo pacak tercipta. Maksud aku tu kan kata-kata yang memang saro dipikir ke wong lain, dio pacak ngejokenyo. Coba, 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 cak mano, coba. Coba, coba. Yo, pengen dengar. Lagu Dempo itu. Iyo, mak mano? Wong lain dak nyampe ke situ. Iya. Tapi lemak, mudah dicerna. Tambah kopi sendok kan. Kopi ke roti mudah dicerna. Iya, cak mano liriknyo tu, Kak? Tolong nyanyike dulu. Jangan lirik aku, Kak, lirik lagu, Kak. Lirik lagu. Lirik lagu. Lirik lagu. Lirik Wak Ebok salah galo kan. Lirik lagu. Dinyanyi. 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 Oh. Dikit bae, dikit bae. Gratis berarti menyanyi. Lain ya. 78 kuat. Oh, hutan tropis ini. Iya, aduh. Efek itu. Efek. Efek lama-lama di Wak Ebok. Coba, Kak, coba nyanyike dulu dikit. Nyanyi. Kalau lagu Dempo itu ada doanya di situ. Jadi doanya itu di syair terakhir itu, "Bahagialah Dempo, selayak dirimu yang tinggi menjulang di tanah Puya." Wah. Jadi, itu doa. Perasaan kito bae di sini banyak nih, tepuk tangan ini. Iya, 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 iya. Wak Ebok ni banyak piaroan. Wah. Jadi kito sebagai manusia ni harus sadar. Benar. Bahwasanya kito ni hidup bukan dewean. Nah. Tapi berdampingan. Itu berdampingan dengan alam, berdampingan dengan situasi dan kondisi, termasuk juga berdampingan dengan jin. Jadi alam ini juga mempengaruhi kalau dak salah ya untuk kehidupan manusia. Ayo, apa? Oi. Tumben pinter. Oh iya. Oh, apa ni? Amen tiap malam, Cek, dilus terus samo Wak Ebok, mano makin pinter. Kita tuh harus sadar bahwasanya alam ini penting bagi kehidupan kita. Betul. Nah, mak ini hari ngapo lah masyarakat ini, manusia ni kurang sadar dengan keindahan alam dengan pentingnya alam bagi kehidupan itu. Apalah penyebabnyo kiro-kiro ini, Kak? Bagus dak pertanyaan Wak Abah ni? Iyo. Panjang nian, Wak Abah, panjang. Sebetulnya kita dak begitu paham ya soal itu, tapi jadi pidu itu ya. Apa, maksudnya ngapo sih jadi cak itu, kita sebetulnya dak begitu paham, tapi kita sadar juga bahwa itu tuh memang benar terjadi itu kan, apa, kesadaran yang kurang segala macam. Nah, ini salah satu upaya dari ya kami yang idak seberapo ini dah untuk apa, berekspresi. Maria nyari laki kan siap. Oh, iya. Kakak ini nyari bini siap. Kalau cak digendong bisa, digendong. Kalau cak aku ini dak apa-apa, dak seberapo, ada rusak kalau dak seberapo. Oh, ya. Rendang. Kapan yang bujang? Iya. Lancar makan nih. Ya, hitung. Hitung. Iya. Ngobrol, hitung, hitung. Ya, modal. Ay, alangkah. Banyak yang besar-besar. Jangan itu. Jangan, itu khusus Wak Abah itu. Itu khusus Wak Abah. Khusus Wak Abah. Kenapa ditaruh di situ, nggak dijual? Itu untuk Maria, khusus plastik. Jadi memang kesadaran itu penting bagi kita. Penting. Betul. Penting. Ya, alam kita supaya bisa terjago dan juga terawat. Benar. Karena kalau kita tidak bisa nyago lingkungan itu, itu bakal menular ke yang lain biasanya. Nah, iya. Nah, bukan penyakit bae nular. Ya sudahlah. Sudahlah kalau cak itu, biarkan dulu. Kagek, kagek, ada yang nak lewat dulu, kagek baru kita sambung lagi ngomongnya. Oi, dah. Iya. Cek. Mana ngomong apa, Maria, tadi? Tanya ngomong, ngomong lah. Ngomong lah. Nah, kagek ngopi, ngomong dulu. Kagek ngopi, ngomong dulu. Nah. Iya, apa kakak yang berjenggot ini? Yang mana? Yang itu be, yang itu be. Pilih be. Yang itu be. Pilih be. Maria, yang ini be. Yang berjenggot. Ah, ngapa cak itu rainya? Tahu nian barang bagus, eh. Oh, ya Allah. Susah hati. Uji band Hutan Tropis ini, sekarang ini banyak wong dak sadar kalau alam itu indah. Nah. Termasuk Maria juga dak sadar kalau dia dak cantik. Pilih kakak itu. Kau nak nanya apa dengan kakak itu? Coba. Nanya soal lagunya tuh lah. Nah. Oh, iya. Nah, ini. Sudah berapa lagu kamu nih bikin? Apa berapa album sudah? Sebenarnya sih sudah banyak lagu yang dibuat. Iya. Belum dibikin album? Sudah dibikin album, sembilan lagu yang sudah dibuat jadi album. Oh. Berapa album sekarang nih? Satu album. Baru satu album. Satu album. Kalau itu tentang alam? Iya, benar. Tentang alam. Dak katek cinta-cintanya, cinta dengan alam. Iya, cinta dengan alam. Oh, iya, benar, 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 tentang alam, benar, benar, benar. Termasuk alam tetangga kita, alam sah. Nah, iya. Dibuat juga. Nah, kalau kakak yang baju putih ini, Kak. Iya, Wak. Oh, kakak baju putih itu. Dak kado, kan Wak Ebon nanya nomor handphone WA, kan? Iya, alang. Ikut pertanyaan. Kagek begeler, amen jengok lanang nih begeler, Maria. Oh, Maria. Lado abang. Oh, ya. Iya. Nah, salah dia, dah. Iya. Nah, ya Allah. Eh, Joki yang gadis, yo, cuma gadis-gadis bae ngigit idak. Selain Aku dak ngigit, tapi numbak. Lah, alangkah numbak. Lanjutkan, lanjutkan, apa dia pertanyaan? Selain buat lagu nih, apa ada kegiatan lain? Buat kue? Ada. Buat kue. Masalah, itu juga. Ada, masih berhubungan dengan alam juga apa? Masih berhubungan sama, iya, iya, iya. Ngapa, nebang pohon? Nebang pohon, tidak. Sembarangan, Maria nih. Kalau di luar Hutan Tropis, kayak aku misalkan, ada gawean di luar Hutan Tropis itu buka kedai kopi. Wah. Nah, jadi makanya tadi tuh mantep ini kopi Semendo ini. Mantep, kan? Kak, di mana, Kak? Kedainya, Kak? Nah, mulailah. Kalau Iya. Baru, di mana, Kak? Kalau Tio, dia, Dak, yang ditanya nih kakak, ngapa nak Tio itu dia? Nah, kan? Buat kedai kopi. Oh, ya Allah. Buat kedai kopi. Bukan. Kan ngerti lah dikit kode Maria tadi tu. Kak, di mana, Kak, kedainyo? Nah, lah, cak ini lah. Cak Maria tadi. Oh, ya Allah. Ya, coba, coba, Kak. Dua-duanya, galo-galonyo punya kedai. Tidak, kalau Tio, dia selain di Hutan Tropis aktif di, jadi session player. tadi. Apa dia itu artinya? Session player itu apa ya? Freelance, freelance main bass. Oh, ngerti dak, Wak Ba? Freelance. Freelance. Dari kafe ke kafe, hotel ke hotel. Nah, Cek Maria, amen nak ke hotel dak payah lagi sama kakak ini. Nah, galak ke hotel. Wah, apa ini hobi main Oh, ya Allah, dah. Dulu, masa lalu. Ayo, tobat. Tahu, apa tu? Apa gawe Kaget bebalak. Kita ngundang pemirsa juga di rumah. 017 380022 untuk nanyo dengan Hutan Tropis. Pecaknyo langsung anu. Lah, boleh apa? Halo. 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 Who's speaking? Wah. Oh, ala ke speakingnyo. Halo. Center gitu, Pak Ibu. Center. Dak, zaman sekarang canggih, center pacak jadi telepon. Oh, halo. Cuma di warung Wak Ebo. Halo. Halo. Oh, sebenarnya masuk, cuma ada Maya. Belum. Terhalang. Belum beli pulsa. Iya, iya, iya. Kamu tuh lah yang Oh, ya Allah, dah susahnyo. Kalau untuk lagu-lagu dari Hutan Tropis ini, pangsa pasarnya itu siapa bae yang dituju? Umum atau budak muda atau siapa bae? Ya, kalau Hutan Tropis karena liriknya, ya, apa namanya, sebenarnya tidak segmented ya. Jadi seluruh usia lah. Seluruh usia. Saya seluruh usia, dari mulai anak-anak, ya, sampai orang tua. Tapi kalau kita jingok apa, cak ada laporan-laporan statistik cak itu. Wah, canggih yang ada laporannya. Apa, lebih banyak pendengar kita itu mulai dari 18 sampai 34 tahun. Itu yang paling banyak ya. Jadi Maria 7 tahun dak bisa dengar. Aku 17. Oh. Nah, untuk yang ngecap ke album ini, oh, alangke ngecapnyo dah, nge-label kenyo, nge-label kenyo. Ya. Nah, sampai kemana? Sampai kemana nge-labelnyo tadi? Ya, kita kemarin tahun 2018 rilis album, kemudian kebetulan label kita adalah label The Majors, sebuah The Majors. Ya, The Majors, The Majors. Ya, label independen dari Jakarta, di mana di situ juga banyak artis-artis lain. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Itu guru satu ini jangan salah ganggu. Siapa itu? Waalaikumsalam. Halo, halo. Siapa di mana? Halo? Waalaikumsalam. Siapa di mana? Junaidi. Woi, Junaidi. Di mana Junaidi? Junaidi di sini, di daerah Talang Kerenggo. Talang Kerenggo. Kalau itu Talang Kerenggo, ini Talang Kerenggo. Oi, apa yang nak ditanyake? Ada nak ditanyake dengan band kita Hutan Tropis ini? Aduh, Dek Oja. Apa? Ayo, payu, payu. Iyo, aku ni lamo nunggu nian program-program terbaru di Luar TV yang Junaidi penelpon pertama, ya. Pemirsa setia ini. Pemirsa setia. Apa yang ditanyake Junaidi? Ya. Apa? Jadi, kebetulan kan bintang tamunya ni Hutan Tropis. Iya. Betul. Jadi? Nah, dan di warung Wak Ebo, warung Wak Ebo ini pasti ya momennya kan. Iya, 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 iya. Nah, nanyo samo rombongan kakak-kakak Hutan Tropis itu. Iya, iya, iya. Boleh nanyo, boleh nanyo. Tanyo, tanyo lah, tanyo lah. Tanyo lah. Nanyo. Tidak bayar. Iya. Tidak bayar, gratis. Program kalau untuk selain buat lagu, nyipta lagu, itu apa bae istilahnya itu yang agenda-agenda dari Hutan Tropis ini untuk lingkungan khususnya. Karena kan lagu-lagu ini kan amen aku denger dan ku baca di CD albumnya itu kan aplikasinya nih. Oh, thank you, terima kasih. Oh, nah. Terima kasih. Iya, iya. Junaidi memang the best. Nah, pokoknya agenda-agenda itu. Betul, jadwal. Selain nyanyi, eh? Selain. Jadwal 2019. Jadwal 2019. Apa, ada seminar, nah itu maksudnya. Apa nebang batang bareng, cak itu kan pacak nebang batang bareng. Bisa jadi mak itu. Oh, salah, bukan nebang batang. Nanem batang bareng. Ada lagi dak, Junaidi? Sudah, itu ya. Sudah itulah. Nah, Kak, jadwal Hutan Tropis 2019. Jadwal. Wah. Agendanya, konser di mana bae? Ya, karena ini mungkin kita masih promo, karena kita apa, aktifnya itu di kampanye ya, kampanye lingkungan itu, peduli lingkungan. Pilpres tadi. Peduli lingkungan. Oh, wah, kampanye peduli lingkungan lah. Peduli lingkungan. Nah, kemudian apa namanya, kegiatan kita juga berhubungan sama kampanye lingkungan itu. Kampanye lingkungan. Kita punya kegiatan, Wak, namanya Hutan Tropis Keliling. Hutan Tropis Keliling itu sejauh ini sudah tiga tempat. Yang pertama di Kertapati kita nih lah. Kertapati, ya. Yang kedua di Prabumulih. Prabumulih. Terus yang ketiga kita ke agak jauh dikit ke ngunjungi suku anak orang rimba di Jambi, Anak Dalam. Suku Anak Dalam di Jambi. Isi dari kegiatan itu. Nah, jadi di setiap kegiatan itu, jadi kita ngobrol sama kawan-kawan kita yang kita datangi itu, apa bae sih yang kamu rasoke di sini yang berhubungan sama lingkungan gitu. Kemudian kita nggarap itu tuh jadi sebuah syair, terus kita rekam jadi lagu di situ lah, sama mereka di situ. Berdasarkan kisah nyata ya. Termasuk yang sikok ini kisah nyata juga ya. Halo. Halo. Halo, siapa di mana? Ya, astagfirullah. Siapa di mana? Dari Mukhtar di Plaju. Mukhtar, ya Allah, di Plaju. Mukhtar Plaju. Apa kabar, Pak Mukhtar? Sehat ya? Iyo, lah dengar tadi Pak Mukhtar. Lah dengar. Oi, dah. Iyo, Plaju. Plaju aman apa? Iyo. Pak Mukhtar. Plaju aman eh, Plaju eh. Aman eh? Iya, iya, iya. Aman eh? Oke, salam buat Plaju, alhamdulillah aman ya. Iyo, alhamdulillah. Bini masih yang lama Pak Mukhtar eh? Nah, oi, dah salahnya pertanyaannya dah. Iya. Ya, ini apa nak tanya kawan-kawan? Lanjut, lanjut, lanjut. Ya. Oh, bekawan Pak Mukhtar. Kenal juga idak. Oi, fans ini, Wak Ebo. Iya, apa namanya, sukses terus untuk Hutan Tropis. Amin. Kalau bagi aku pribadi, Hutan Tropis itu apa ya? Sebuah gerakan moral ya. Iya, iya, iya. Moral. Nah, yang kedua juga sih, kalau dari Hutan Tropis, selain mereka ini mengangkat band sendiri, ternyata mereka juga sering ya mengangkat seniman-seniman Palembang lain juga gitu. Oh, dak ada. Oh, alangkahnya, alangkahnya. Alangkahnya. Oh, ya Allah. Iya, jadi kalau kan kelompok anak muda berkreatif, tidak mementingkan diri sendiri. Waduh. Pokoknya terus berkarya gitu. Terima kasih, terima kasih. Itu lah ya. Ya Allah, uji kemarin teguh nelpon ini. Banyak filsafatnya. Jadi, Pak Mukhtar tadi sangat mendukung. Appreciated. Iya. Dan juga ini kejingoan memang kualitas band itu tergantung penggemarnya. Ini kok penggemarnya smart galo kan. Oh, luar biasa. Tapi memang mak ini lagi, memang kita tuh harus menyampaikan sesuatu itu dengan sesuatu yang indah. Indah. Betul sekali. Supaya masuk di kuping, di hati wong. Gitu. Kalau nyampaikan sesuatu tapi benar, tapi marah-marah. Nah, masalah pulo. Lagi bebalas. Nah, kalau Hutan Tropis dengan lagu-lagunya, jadi kita tahu bahwasanya alam itu penting bagi kehidupan manusia. Iya. Oh, sarung ya, kalimat itu lah mikir berapa hari. Band Hutan Tropis ini selain lirik-liriknya lemak kita denger ini, denger musiknya tuh asik juga. Nah, akustikan dia tuh, no. Oh, itu. Jadi, ya. Tak ada yang gedebak dulu. Benar, benar, benar. Terus tuh enak denger buat di jalan tuh, no. Cek Maria. Terus tuh sambil kita denger tuh memang pengaruh. Kapan denger lagu band terus mula nak beberes. Nak beberes. Sampah. Ngomongin soal sampah. Nah, apa pendapatnya tentang masalah sampah di Kota Palembang ini? Kadang-kadang masyarakat kita ini kurang sadar. Iya. Buang sampah masih di Pecak wali kota kita ni lah sudah bikin sekanak ni bagus main ni. Nah, jadi itu masuk. Kan sayang kalau dibuang sampah sembarang. Iya. Belum wali kota. Iya. Ujung-ujung sana belum bagus kan. Iya. Tidak beguyur, Maya. Beguyur. Oh, lagi beguyur. Nah. Iya. Jodoh lagi beguyur. Ya. Nah. Sama pendapatnya tentang Palembang ini. Iklan. Asik iklan. Giliran aku ngomong iklan. Nah. Giliran aku ngomong jodoh, iklan. Kita simpan dulu pertanyaannya ya, tentang sampah di Kota Palembang. Simpan di mana? Segmen terakhir berarti. Iya, segmen terakhir. Oh, dah cepat sudah. Oke, let's go. Iklan. Lewat ini ya. Nah, jadi masalah sampah tadi. Nah, di Kota Palembang ini. Sampah, sampah. Ya, kalau permasalahan sampah sih kita menilainya itu masalah yang memang umum terjadi di daerah wilayah perkotaan ya. Iya. Memang itu jadi masalah. Cuman PR kita memang agak berat kalau menurut pendapat kami, Karena kita memang dari rumah, kita memang harus memilah sampah itu sih. Itu PR kita yang paling berat sebenarnya, dari rumah masing-masing. Jadi, ya, mungkin itu juga PR juga bagi kami, di mana di rumah kami masing-masing juga kami mencoba untuk, apa namanya, memilah, ya, memilah sampah itu. Sehingga kagek begitu keluar, dia akan lebih mudah untuk diolah gitu. Kalau menurut kami sih, cak itu. Termasuk dari hal-hal kebiasaan kecil, mungkin misalnya kita lagi buang sampah sembarangan, ya. Nah, iya. Minum, misalnya kan bungkus permen, taruh dulu be di tas, jangan langsung disuingke, kan? Sebisa mungkin, cak itu. Suingke, suingke. Jadi dimulai dari diri kita sendiri. Nah. Ya, betul itu. Jangan bahasanya pemerintah galak-galak. Iya, jangan pemerintah galak-galak, pemerintah banyak gawinya. Iya, dikit-dikit nak nyalahkan pemerintah. Iya, takutnya pemerintah kagek nggak keluru. Iya, nggak keluruan, dia nggak keluruan. Iya, kesadaran dari individu masyarakat. Lagu-lagu Hutan Tropis ada juga apa tentang kesadaran untuk sampah dan lain sebagainya? Sejauh ini ya ada, cuman kita mengangkatnya lebih ke sosok peduli lingkungan, wong yang peduli dengan itu. Sosok wong yang peduli dengan itu, dengan lingkungan, dengan sampah, termasuk dengan energi terbarukan, gitu. Cuma aku ni penasaran, Wak. Wak apa? Yai Najib ngapa di situ? Biasa, Yai Najib itu ya. Nyari iwak. Tapi tadi dia tunjuk-tunjuk terus. Iya, jangan sembarangan nih, memang sampah. Iya. Jadi memang Hutan Tropis ni dewek ngajak ya, ngajak masyarakat dengan sentuhan-sentuhan liriknya itu memang mengandung makna tersirat tentang alam, cak mana? Oh, berat bahasanya, dah. Iya, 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 betul, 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 betul. Oh, ya Allah, dah. Ini kan grup band. Nah. Iya. Kak. Iya. Bawa dak peralatannya, bawa? Ada di gitar ya? Mobil ada, eh? Ada, ada, ada. Telepon dulu. Telepon dulu. Ya, Anjas, Anjas. Oh, Anjas. Iya. Anjas. Jas, Anjas marah. Oke, langsung masuk. Jas, sini, Jas. Bawa gitar, Jas, ya. Tolong. Iya, iya. Nitip. Aku pengen. Wak Abah, Wak Abah, aku pengen berfoto dengan Anjas itu. Benar, Wak Abah, jangan dulu. Agak nian, Wak Ibu. Agak nian Anjas. Lebih banyak dari Wak Abah. Iya. Ibarat manajernya. Mana Anjas? Ya. Waalaikumsalam. Jahat, jahat. Oh, masih jahat mak lamo tulang. Dah, iya. Ini Anjas ini. Oh, ini Anjas. Bukan Anjas pemain sinetron. Bukan. Lah, kenapa pecak tupai ini? Nah, dah. Iya, iya. Dia ni rai be jahat, hati bersih. Mik, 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 mik. Oh, ya. Sudah, sudah, sudah. Oh, mik, mik, mik. Nah, masih sekali lagi masuk TV, cepet, cepet. Oh, komplit peralatannya nih. Komplit ya. Komplit. Dari sini, dari sini. Sini be. Hati-hati ya. Taruh ujung rai kau, taruh di rumah. Kak, KBG. Kak, sini. Kak, kalau senar gitar kurang halus, halus ke di sini. Udah nih gitu. Lain. Terima kasih, Anjas. Makasih, Anjas, ya. Terima kasih, Anjas. Aku punya ide, Kak. Cak mana? Dulu, bener, mik dulu. Aku punya ide ini, Kak. Cak mana? Anjas ini kita jodohke be dengan Ini, ya, jadi, Pak. Aku lagi pemain ini ke Anjas balik lagi. Coba, Kak, tes. Jadi kagek nama anaknya berdua Jarah. Anjas Maria. Oh, cepet nih. Rengek kena, Kak, rengek. Oh, rengek. Oh, awan kerengeknya, eh. Masuk, Kak, masuk, masuk. Wow, it's very amazing. Wow, amazing. Never mind. Oh my God, oh my God. Ada mic sih kok lagi. Oh my God. Oh, cak Doraemon. Mik apa dulu? Apa maksud kau? Sikap dulu. Ini malam ini kan ada dua. Iya, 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 iya. Dah, Wak Ebok cuma ngerasakannya sikok dah. Sikoknya dak tahu. Coba dicek dulu, coba dicek dulu. Iya. Oh, itu. Tiup-tiup dulu. Wuh, wuh. Satu, dua, tiga. Hadi, hadi. Rhoma Irama. Bagus mic-nya. Bagus. Bawa dewek, Bang. Iya, bawa dewek. Ya, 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 kita denger dulu. Ya, lagu ini adalah lagu single pertama Hutan Tropis. Oh, yes, yes. Judulnya Pergi. Ah, Pergi. Iya. Ya sudah, pergi balik kita. Iya. Baru kami pergi. Iya. Pergi. Iya. Iya. Jadi lagu ini cerita tentang apa namanya? Mik, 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 mik. Ah, pakai mik ya? Iya. Sudah mulai pakai mik? Iya, iya. Tentang apa? Tentang apa bukan? Nah. Ya, tentang kerinduan akan masa lalu tadi yang kita ceritake, di mana waktu Abah, masa lalu masa kecil, masa kecil, sorry. Masa kecil. Di mana keadaan keseimbangan lingkungan terutama pada masa itu masih bagusnya, oh, masih. Masih kita masih polos, masih asli, iya, tidak buat-buatan. Betul. Ini kan buatan kan. Iya. Tapi yang rusak. Contoh ketidakseimbangan alam itu ya Maria ini. Tidak seimbang. Kerusakan alam. Siapa nyipta lagu ini? Lagu ini siapa nyiptain? Lagu ini nyiptakannyo vokalisnyo, terus di, ya, dewek. Kakak ini. Pokoknya aku yang nyipta. Di aransemen sama-sama dengan kawan-kawan di Hutan Tropis. Siap, siap, siap. Nyiptake lagu ini di mana dulu? Di alam mana? Di alam mana? Nah, biasanya pas datang, lagu datang, lagu. Pas lagi di mana ini? Ini waktu kita balik dusun. Karena lebih banyak sebenarnya memang pas di dusun ini lagu-lagu Hutan Tropis. Nah, biar dulu, sikok pertanyaan terakhir sebelum mulai ini ya. Cak mano apresiasi dengan lagu Hutan Tropis ini, Dek? Nah, apresiasi. Apa dia maksudnya? Apresiasi masyarakat itu ya? Aku tuh nurut ke bae, yang mana disuruh baca, baca. Apresiasi masyarakat ya, tentang lagu-lagu Hutan Tropis. Ya, kalau sejauh ini ya baguslah karena ini lagu tentang kepedulian lingkungan. Kalau wong dak seneng, ya dia cak bumerang bagi dia. Ngapa aku dak seneng sama lingkungan? Nah, nyindir halus, eh, nyindir halus. Lagu ini lah yang dari Pagar Alam tuh. Iya. Pergilah. Pergilah, pergi, pergi, pergi. Lebih banyak itu. Tapi banyak yang ngato juga, ada juga, banyak juga. Diem bae. Tidak, ini Oh, mari. Oh, ya Allah, dah. Oh, iya, iya, iya. Closing apa nyanyi dulu nih? Hah? Oh, sambilan. Ya, sambilan lah, ya. Baik, baik, baik. Kita dengarke dulu lagu Hutan Tropis ini, judulnya adalah Pergi. Nah. Terbangun di pagi hari oleh kicauan burung ramai sekali. Orang-orang mulai sibuk bersiap ke ladang, kebun, dan sawah. Anak-anak pergi sekolah, menyebar kabut jalan setapak, hamparan kawe diinjak saja, hingga sore berkumpul di rumah. Kami makan apa yang kami tanam di tanah ini. Kami menari, jangan kau ganggu dengan mimpimu, mimpi tambang, mimpi eksploitasi. Asap kayu bakar masuk ke rumah, suara radio makin semarak saja. Hari yang dingin ditemani kopi, ubi ketela sumber energi pagi ini. Wah. Kita closing ya. Kita closing ya. Aduh. Dak terasa lah, Abah. Oh, kita ngobrol-ngobrol, kena sejam lebih. Terima telepon juga kan, ya. Jadi buat galo-galo jangan lupa tetap saksike Wak Embok tiap hari Rabu jam 3. Di mana? Sampai jam 4. Di mana? Wak apa? Pal TV memang punya kita. Nah, sore. Kopi. Apa yang kami tanam di tanah ini, kami menari, jangan kau ganggu dengan mimpimu, mimpi tambang, mimpi.